Hai guys, aku akan buat slime activator. Yang pertama bahan-bahannya adalah, sebenarnya aku udah bikin sih ya. Nih, kalian cari ini ya. Nanti ini aku giveaway sebanyak-banyaknya. Ini boleh sebagai gom ini tuh, sama boleh jadi slime activator. Malu alay. Ini sama minyak kayu putih, air. Cara pembuatannya, air, aku cari botol dulu ya karena aku udah bikin. Aku pakai ini ya. Kita masukin airnya. Oh dia bolong, oh my god. Aku buang. Oh my god. Di sini dia. Minyak kayu putih secukupnya. Udah habis. Ya. Sama ini. Nanti aku giveaway ya banyak-banyak. Dan ininya secukupnya ya. Ininya. Kalian aduk. Sampai kalian terlihat ada ide-ide yang menggumpal di sini ya. Oke, kita aduk. Kalian aduk selama 1 menit aja ya. 1 menit kemudian. Oke, ini sudah 1 menit. Ini jadinya. Alias ini jadinya. Oh my god. Jangan kocok-kocok ya. Oke, bye bye. I love you. Slime activator.